الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وجميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tó añár uggwá muhtaram saile cúndor ze sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, jumar azan íba hontú aiccé, ar kella azan diya za de? Ar jumar kútba zibá asé, íba hontú aiccé, ar kella kútba don foré de? Añí añár muhtaram sailor duní sualor juab loiyóre házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Añár sailor foila sualor juab óilde, nomazolla buli azan nocú óiye de, híjrotor foila bosór Romzan macor mazé Modina Córifot. Ar taim hísabe zodi hoó za de óile miladi 623 híjrir mazé. Sáhaba keram ókkolottu, imandar ókkolottu, zettór mazé fañs ottó nomazor taim ókkolore thík gorá yián hoctho ói giyé goi. Tóile tarár dormiyanor mazé mocuwara goríyore Hozorot Abdullah ibne Zaid Al Ansari rodiyallahu anhu zibá niki asé, yó uggwár hóab loiyóre, e azan zeggúa niki asé, yó uggwá mocú óiye. E hóab yiánore Hozorot Umar rodiyallahu anhu yó deikké, baki tañí Rosul Islamor hañsé boyan gorónor mazé deri gorí félaiyé. Hozorot Abdullah ibne Zaid Ansari rodiyallahu anhu yó uggwáye age boyan gorónor duara íbar gán loiyóre mochúr beci óiye. Abe ehón ibá óilde am azanor hotá. Ehón jumar ze niki azan asé, e jumar azan Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé kútba dibolla buli Rosul Islam goillé de óile, e taimor mazé uggwá diya zaito, ar uggwá ekamotolla diya zaito. Hozorot Usman rodiyallahu anhur zomanar mazé aiyóre, añára zeggúa niki ehón foila azan di, e azan uggwá cúru óiye. Yiánor haron óilde manúic ókkol bec ói zonor duara. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottu sóhi bábe subut asé, zeggúare niki Hozorot Imam Ahmod rahimahullah rewayat goijjé, Musnad Shamiinor mazé 16695 nombor hádis hísabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de ki, عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين فتمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. Tuáñrar uore tuáñra añár sunnotore lazim gorí dóro, ar Khulafaye Rashidin, Allah subhanahu wa taala zitarare niki hedayot dan goijjé, e itarar sunnotore yó lazim gorí dóro. Inore mari tanto yóre endilla hoñri dóre de endilla gorí yóre mozbutir sáñte dóri zo. E hotalla buli, jumar din zeggúa niki azan ó de asé, yó uggwá foila cúrur mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanat Hozorot Abu Bokkor, Hozorot Umar rodiyallahu anhum, e tarár zomanar mazé memboror buwar fúañti fúañti azan yó uggwá diya óito. Zettór mazé Hozorot Usman rodiyallahu anhur kélafotor zomana aiccé, manúic ókkol zettór mazé bec ói giyé goi, Hozorot Usman rodiyallahu anhu ye jumar din azan uggwáre baráiyore dibolla buli, yián Hozorot Usman rodiyallahu anhu order goijjé. Yián honó bedat no. Kella? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Khulafaye Rashidin ókkolor sunnotor etteba goríbolla buli order goijjé de hotalla buli, yián bedator bútore cumar no óibo. Yiánor uore dolil óilde hádis ibáre niki Imam Bukhari alaihi rahma, Imam Nasai, Imam Tirmizi, Ibne Majah, Abu Daud rahimahumullah, tará rewayat goijjé. Lofz óilde Hozorot Abu Daud rahimahullah, Hozorot Ibne Shihabottu rewayat de ki, tañí formadde hoó de añáre Saib ibne Yazide hóbor zanaiyé de, hoó de azan zibá niki memboror uore imam sáb boiyé de óile jumar din endilla diya óito, yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanat ó accíl, Hozorot Abu Bokkor, Hozorot Umar rodiyallahu anhumar zomanat ó accíl. Zettór mazé Usman rodiyallahu anhur kélafotor zomana aiccé, manúic ókkol bec ói giyé goi. Usman rodiyallahu anhu ye jumar din tesara azan zibá niki asé, zibá añára foila bar di, e azan uggwá dibolla buli Zoura zekká niki zaga asé Modina Córifor mazé, Tóile e yíanor mazé azan dibolla order goijjé. Tóile óite loiyóre e jumar azan foóila wá zeggúa niki añárar thaimor mazé foóila óiye, kintu e thaimor mazé yógguaré endilla tesara azan hoiyóre gona óito. Tóile yóggua doonnan yían subut óiye. Tóile yían Hozorot Usman rodiyallahu anhur ijtihad, yíanor uore zodúkkun niki sahabaye keram ókkol accíl, ín bekkún sukut ektiyar goijjé, bekkúne muwafakot ektiyar goijjé. Tóile sahabaye keram ókkole inkar no goré de hotalla buli yían ejmaye sukut hísabe ahle ókkolor eçé yían fakka fakki hísabe yían ejmaye sukut hísabe luwa óiye. Tóile hotalla ze honó kiyé e zeggúa niki foóila azan añára ehóno thaimor mazé diyé de yógguaré bedat hoiyóre zodi endilla gointo saá de óile yían kiyé gononor kiyólla cúzuk nái. Kiyólla Hozorot Usman rodiyallahu anhu ye goijjé de yíanor mazé sahabaye keram ókkole kiyé yíanoré inkar no goré, kiyé yíanoré rod no goré. Abe ehón azan doonor hékmot ókkol bout dhoilla asé. Bout kán endilla boyan goijjé de asé ahle ókkole. Ér bútore ek nombor óilde nomazor cómo góille de yíanor elan gorón. Allah subhanahu wa taalar namoré, Allah taalar boçai edde, Allah taalar uluhiyot zekkán niki asé yíanoré boyan gorón, yíanoré elan gorón. Ar dinor zekkán niki izzot edde somman asé, e yíanoré elan gorón. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor somman zekkán niki asé, yían endilla ki bará de yíanoré elan gorón. Musolman ókkoloré bála amol ókkolor uore Allah razi kúci óde, musolman ókkol kamiyab ói fare de yíanor uore borkon. Azan doonor endilla mokased ókkolor bútore. Yárfore zaiyóre kútba zeggúa niki asé yóggua, foóila kútba zibá niki Rosul Islame diyé yóggua óilde Modina Córifor mazé Rosul Islam foóila endilla hijrot goríyoré Mokka táite Rosul Islame e jumar kútba zeggúa niki asé yóggua diyé de en sóiyi bafe subut nái. Ab kútba doonor moksod ókkol endilla ki bicí bicí asé. Ér bútore hoókkan boyan gorá zar. Tóile kútba yóggua fottí háftaye tokrar ó. Kiyólla manúic ókkolor kolboré joma goríbolla, manúic ókkoloré ek hotár uore ekottirito uore aníbolla. Ar ziín niki jahel ókkol asé taráre cíkka taalim dibolla, ziín niki olóc manúic ókkol asé, gafel manúic ókkol asé, ítararé húciyari goríbolla. Ar ziín niki dinottú dure córi giyói de asé, dure giyói de asé, inoré firai aníbolla. Manúic ókkolor hímmot zekkán niki asé, yíanoré jagroto goríbolla. Manúic ókkolor fakka erada zekkán niki asé, yíanoré aró muúmikká baráibolla. Musolman ókkoloré tarár din edde akidar hákikot zekkán niki asé, yíanoré fakka fakki taráre endilla ki buzái dibolla, zanai dibolla. Ar ducmon ókkole musolman ókkolor hélaf ki ki mokor endilla forokbazi ókkol gorédde iín zanai dibolla. Ar musolman ókkolor uore ki ki wajib de, ziín hámaha taráttu zana foré, iín ó endilla ki zanai dibolla. Ar musolman ókkolottu Allah taalar ze niki endilla hurumat ókkol asé, Allah taalaye ze hodún niki endilla foroz goijjé de, iínoré foroz hísabe, ziínoré niki no goittó hoiyé de asé, iínottú endilla ki basi táibolla buli. Tóile manúic ókkole Allah taalar hurumat ziín niki asé, iínor azmot zekkán niki asé, yían tarár bútore fakka fakki endilla ki aibólla. Tóile aró bout endilla ujuhat ókkol asé. Kútba doonor endilla mokased ókkolor bútore manúic ókkoloré sóiyi rasta zekkán niki asé, hedayotor rasta yíanoré endilla dahái dibolla. Manúic ókkolor ze niki endilla muckilat ókkol asé, iínor endilla elaj óibolla. Tóile e mokased iínor benar uore zaiyóre e jumar kútba ziín niki asé, iínoré diya za de. Aró endilla musolman ókkolor dormiyanor mazé muhábbot jur zekkán niki asé, yíanoré aní dibolla. Manúic ókkol, musolman ókkol ezone ezon loiyóre endilla ki foriso, endilla ki ói fare fán. Ar Islamor ze niki endilla ki cair ókkol asé, e boro cair ókkolor bútottu e jumar endilla kútba diyoré, e jumar din e yíanoré manúic ókkolor bútore musolman ókkololla buli yían ekkán boro cán raké de, yíanoré endilla ki zahér goríbolla. Ar manúic ókkole ekzon ekzon loiyóre boraboijja de, e yíano manúic ókkolor bútore yíanor ehsas foida goríbolla. Manúic ókkolor bútore ebadotor zekkán niki nocát asé, e yían manúic ókkolor bútore endilla ki aní dibolla. Manúic ókkolóttu thík thaimor uore ham gorá foribó de yían, ziyáne néki manúic ókkolór woktór endilla hefazot goré, tóile yíanoré buzái dibolla. Tóile aró bout ujuhat ókkol asé, ziínor alem ókkol endilla boyan goijjé de asé. Tóile iínor benar uore zaiyóre jumar kútba ókkolóre diya za de. Tóile uddúr loiyóre añár muhtarom sailor sualor juwab. Tóile ehón ejazot dedde óile ziyólhánár bútore juma fori faribó ki no faribó, ekkán mosala. Dusára lombor modde zodi juma foribólla ejazot no dedde enodde óile zuhuror nomaz ziyán asé, yíanoré ki enferadi foribó náki? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa sami'in, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yían to añár uggwá aziz báiye ekkán beci cúndor sual loi házir óiye, جزاه الله تعالى خيرا. Tañí sualor kúlasa óiye de, ziyólhánár mazé koidi ókkol asé, ítarar uore ki juma maf náki hámaká fora foribó? Ar zodi fora no foredde óile zuhuror nomaz ki jamator sáte fora foribó náki ekela ekela foille óibo? Añí onorar muúntun añár azizor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab, e mosala yíanor mazé, awwalan, ziyólhánár koidi ókkol ítarare mazur buli hoiyóre cúmar gorá zaibó córiyotor mazé. Córiyotor mazé ítarare mazur hísafe hísab gorá zaibó. Nomaz ar juma, iín muúmenolla, musolmanolla buliyóre honó hálotor mazé maf nái. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, الفرق بين الرجل والكفر والشرك ترك الصلاة. Toi muúmen, mucrek, musolman, mucrek, kaferor dormiyanor mazé nomaz loiyóre forak gorá zaibó. Uggwá ayator mazé Allah subhanahu wa taala formar, فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Cáhawote nofsani, susti gorí, gofolote goríyore nomaz no foré de ítarar ki hókum, ayat ibár mazé Allaye dehái diyé. Toiyib. Ehón mosala edde, ziyólor mazé ze koidi ókkol asé, ítara to juma foron, ene nomaz foron, ítarar ki hókum, ki hondilla? Toi córiyotor mazé ziyólhánár koidi ókkol mazuror bútore cúmar. Ziyólhánár koidi ókkolore zodi mosjidor mazé zai juma foribálla ejazot diyé de óile, fañs wokto nomaz foribálla ejazot diyé de óile, hás gorí musolman decor mazé ziyólhánár bútore mosjid táke, ere juma táke, ere duat ókkol, muhadarat ókkol, zai zai ere cék ókkol de de asé. Toi hás gorí ítara to baár kule ziyólhánár gírar baár kule hon ela no forer. Toi bútore zodi jama mosjid táke de óile, mosjid táke de óile, ódode ítarattúno bakaida fañs wokto nomaz mosjidot zai fora foribó, jumai fora foribó, zodi endilla cúzug cúbida táke de óile. Zodi cúzug cúbida nái, hájotor mazé, sijin fordi, buijjó né hotá? Jamai no, toukif fordi zodi ódde óile, e surotor mazé zai jumaiyó maf, ar nomaz ziba jamator sáte nomaz fora ziba asé, zuhuror nomaz, íba íballa maf. Bolke íba jam'e baina salatain, duiyán nomazore ekottor goríyore fori faribó. Zendilla niki zuhur udda asarore ekottor gorí, endilla mogorib udda ecárore ekottor goríyore fori faribó, zodi íba mazur óiye de óile. Buijjó né hotá? Honikka ela gorí gorí no fare de óile. Jamator sáte fori faille alhamdulillah, no faille ekela ekela dunu asore milai milai endilla goríyo nomaz fori fa-, tar bade nomaz maf nái. Ziyólhánár bútore udda nomaz fora foribó. Há, albatta onolla maf, jamator sáte foron, mosjidor mazé házir on, jumar mazé házir on, yían tuáñlla maf. Kintu tui nomaz ekela ekela foriba. Zodi cúzug cúbida tákile jamator sáte foriba. Kéyal goijjó né hotá? Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.